jaqmyawf myawf hawr, maershuir shuir-eu maeqshi lawr. Teunar mirnae taqhawr teunaeq laf, jaqmyawf myawf hawr, maershuir shuir-eu maqngeur. Maeqnoeq coer coer nya, nawq-euq nuigaq maqgaq gar aqdir ngeur lof-aer. Noeqtsaev hawr nae nuidzanr jav yawq, maqgaq gar maershuir shuir-eu maqngeur. Jaqmyawf nuima maqanr ni, maeqbuiq ngae lof-aer nawr pyeufnar, gaqluf-eu bimaf-aer ngeur nar khawf, gaqluf-eu bimaf-aer ngeur ma de. Pyeufmawf lof-aer nuikhanr shirni bijir ma. Nyiq ghaq luf tsaqler dzoerler mir-a. Nuikhanr shir-awr nae zawrma-aer byawq nya. Tiqkawv lof-aer daefdav le ma nawr, tiqjawr jir ni maqpar ghawq-ir ma. Maqtsaq maqdzoer le nya jeq taqbi pyeuf de. Maqdzanr coer nya, nawq-euq nuigaq jaqmyawf myawf hawr, maershuir shuir-eu maeqshi lawr. Teunar mirnae taqhawr teunaeq laf, jaqmyawf myawf hawr, maershuir shuir-eu maqngeur. Maeqnoeq coer coer nya, nawq-euq nuigaq maqgaq gar aqdir ngeur lof-aer. Noeqtsaev hawr nae nuidzanr jav yawq, maqgaq gar maershuir shuir-eu maqngeur. Jaqmyawf nuima maqanr ni, maeqbuiq ngae lof-aer nawr pyeufnar, gaqluf-eu bimaf-aer ngeur nar khawf, gaqluf-eu bimaf-aer ngeur ma de. Noeqtsaev hawr nae ngar nawq anaeq jir ma. Nyiq ghaq luf tsaqler dzoerler mir-a. Nuikhanr shir-awr nae zawrma-aer byawq nya. Tiqkawv lof-aer daefdav le ma nawr, tiqjawr jir ni maqpar ghawq-ir ma. Nyiq ghaq luf tsaqler dzoerler mir-a. Nuikhanr shir-awr nae zawrma-aer byawq nya. Tiqkawv lof-aer daefdav le ma nawr, tiqjawr jir ni maqpar ghawq-ir ma. Maqtsaq maqdzoer le nya jeq taqbi pyeuf de. Aqcawq Yeqsur miqdzeur jir nga de, myav tur laer yuf-aer teu. Myanr taqpar yuf-aer nar. Yawkawr tur-aq aernar, heumyav myanr-eu jeq yuf yuf dzawr laer tsawrhaq-eu ghaq. Yawdaef yuf ma-awr teu shir-eu paq nga-iq. Tur-eu ler tur-eu. Yawcaeq nga lawr teu. Yawdoer doer mirnae yawjir yawmof mawf-ir keuvni miqyaq maqsiq nyani jawr-eu. Jeq-aer laer. Khawf tur-awq-aer nga nae. Gaq-ir laer ghae nawr teu. Aer, mrmyawf bifkhof ler beu nae. Aqjeq mrmyawf bifkhof ir-e. Lafduq lawr dan lawr, nar jawrgar gha lar ngae geuf-eu nae lar-awq khoer ya bifkhof ler beu nae. Ghoer, nar nawq-eu laer aer mq-anr laf nar. Maq, ngar bur ngaq-eu laer maqaer-aq-iq. Ngaq-euq ma-aer le, ngaq-euq ma laer. Aqcawq ngaq-aer nae lar-euq ma laer. Nar manq lawr. Manq-anr dzaeq mirshawq nae yawnav-aer ya tsanr khof-ir dui maqghoe ni jaq-anr. Tawrnar nawr beu nawq-eu laer tiqjeq maqjav nya-awr. Ngaq-eu laer beu tiqjeq maqjav-iq. Irsaq-awq, aqjeq ghae nya teu ma-eu markhanq puir pya-iq. Jeq ghae mq nya ghoe-aq, yawlaev ghaq pawf mawr nya. Tov ghae myaq-eu lawqsar miqzaq shuiqshuiq-aer ngae tov ghae nga ma-a. Aqbur ghae tov ghae maqnawq lof-aer. Heu nar ngar dzaeq dartsuif par nar lar hiq de. Heu par sharnoeq nawr. Dartsuif geu par nar saq ghoe. Laev mya lof. Dawqlar maqlor. Dawqlar mawrdzanq-aer ngae ir ma. Ngar meuq ir nya paq nya-iq. Yawsar khar maqdov nya laer nga. Tov nar ngar tae ir nga nae. Khar tiqpir naeq sher. Uqduq nar mar-aer tsawrmawq nae uqduq nar bi tor-ir lawq. Aqbur-iq jancoer paq-aer maqghae nga-awr ardov lafsar taq. Aqcawq pur mqdaq tiqnan ghae ir-eu lar, mqyaq seu nae ghoflar nya lar. Aqnymr mqcoeq mqma seu nae ghoflar nae jawr maqsiq. Aqgeu nar, maqmr dzaeq-ir nya tsawrhaq seu nae ghoflar nae jawr paq. Nawr tiqjeq maqnoeq-awq ghaq, ardov lafsar la yawkawr kawr laf-eu shaq mae. Aqdirmaf arbanq-a lar gar bisaef ler mir-a. Ngar tiqjeq noeq nae aer muiq-eu le, jeuqler nya laer aer taef-a. Ur, nymr cawqja ghae ghaq taef-a jawr nga laer nymr siqlar taef-a. Haer maqngeur nar nawr ardov lafsar bae ir nae narhaq ir-awq lawr. Maqganr nya laf jawr narhaq ir-eu gar. Tiqjeq maqngeur gar. Irshaq irkov lar miqzaq khoer siqnae caw. Jeq par danqdzaq naeqlaf-eu naeq-aer mr jeq mae taq. Arcaev-euq mawr maqshaq-anr siq. Teughaq-awq maqghaq maqnar siqzar barjawr. Tsawrhaq tiqjeq baq noeqdov nae-euq shirjuq-eu bijawr nga. Aqjeq mirnae dovlar lar ler-eu. Yawmaf noeqdov nar tanqbawr-ir yawqha. Smrmuiq muiqlar-eu garma danr nga laer yabi siqnya nga. Smrmuiq muiqlar nga laer siqnya nar, aqyawf ni maqbyaerdzae naeq-aq paq ler taq. Aqyawf ni jawrmawf paq. Tov nar, aqnyoer tsafdzaq oeqlanq leu siq, jaqmawf oeqlanq-a laer tov yashir naeq-a nga. Jeq nav mawrmawr jir ya mae laer. Tov nar jan-eu paq. Awr, shawr nga lawr. Dui nga dui. Laer, ngar ciqka naeq-a kar. Aqcuiv dawq. Aer, kar-eu, maqsaqler hu dzaq-eu sher. Nan sawr ghawq zawr kuir nya. Maqsaqler hu. Maqsaqler hu lor-e. Maqdzaq-a. Ngar-eu aqyaf ler hu nar maqdzaq haw-a. Aqyaf ler hu ngar maqdzaq haw-eu. Maqmyaq dzaq. Ngar maqya dzaq le, ngar bof nymr nya, nymr ya mawf nar. Yawkuir nya ni. Aqjeq jeq dawv taq-iq nawr. Kawr-eu kawr laer, saqdawq saqpyur, lafpawr kawr laer, tsawrdawq le ma. Kawr kawr sur laer tsawrdaq. Nawr dzaq kuir nar, nawr nar pov naeq nmr dzaq ma ngar. Nawr dzaq nga. Nar iqnan, mq-aer jawr nga, myavnuiv-anr loq paq-a heu. Iqnan mawf-ir beu. Aqkar nar, jawrnan tiqjawr maqbof ler-aq maqbof saq nya jeq-a. Jawrnan tiqjawr jawr laf. Tov nar, yarkhaq zeur nae bimof jir mq ma-iq. Gar jeq yarkhaq zeur laer jardzaq-aer lawr, durjir maqanr gar. Jar maqur nga lar, aqghoe jaq-anr yurdav nae-awq ni, zeur nae bi mr-ir mq ma-aer ma. Aqcawq-anr taef pyur pardav-aer nae lor ngaq-ir laer taef teu-aq maqmuiq nga de. Aqdui ha taef mr nar arnavmuiq nga. Nawr maqmr ler mawf nar beu ngir nae, ngar tiq taef le ler-euq awqlawv lawr-aer bof saq ler ma khoer-aq. Nawq-anr shaq gaq mya nae. Yawqghaq yaq urle smr mae le teu-aq-awr. Arnyaf caer taef maqka ni arduq jir ka mq ngeur ma-iq. Arduq jir maqka-aer laeq. Caer awq ka taqganq maqlawr. Ghoflanr ni maeqloq mae khaer. Tov sur-aq ngeur nga nawr-aq. Arnyaf caer taef maqka ni arduq jir ka nar muiqdzaeq maqngeur nga laq. Aqyuif aqkawq cu nya nga de. Nar-aq zanr laer mr ngae lawr. Zeur zeur maqya shaq nga. Ngaq nae-aer-awq taq mae lawr ni. Aqyuif aqyaf nav tiq mawr nar myavbaf par ngeur laer janr coer coer taq par shaq ghaq lawr. Aqdui ha aqnymr zaqguq guq ngae, hawr mr coer-eu lof-aer ya mr beu. Tsawrmawq mawq-aer ngae maqya shaq kaq-aer lawr. Mr nae taef-aer-euq bymr nae taef-aer yadzaq laer maqngeur nga lof. Sher, aqyawf pyaq-anr sher, aqyawf pyaq-anr khoflanr mr-awq ni hawqmaeq maeqlof taef shaq maeq-aer pyaq. Aerjeq maqlaejae sheuq-aq wa nar, nawr sheuqnawq nae aer-eu khoer, tsawrmawq-aer nar maqya shaq laer aer-eu khoer. Nar yawr-aer tsaev nya le, tsawrmawq mawq-anr keuvni dir nya ya daef keuv maqsiq lawr. Daefle-aer nan siqnya nga lar, shir-aer nan maqsiq nya beu. Ngeur nae nawq nae ngaeq-awq ni, par pir nar mya nawq nae. Ngar myawq tiqjeq paq jav. Aqsur ghaq khoer-awq, mrmyawq-anr hmq-eu yawsanr yageuf nga laer, yawsanr yapyeuf nga laer, guiqlanq lar-eu, smrmuiq muiq lar-eu. Ngar nawr bi haw nya. Laer aqjeq mrmyawq aer-a le teu. Uiqlanq lanqcaer-eu lof-aer le. Uiqlanq lanqcaer maqngeur de heu, iqdiq nyir-a iqdiq nyir, guiqlanq bif le-eu mrmyawq. Yawqmir nav heu zale-eu taf nar uqcif paw yuf-aer aqpoeq aqpiq-aer yufmav mav gar anr nae laer, nawq-anr guiqlanq bi keuvle ma laer, smrmuiq bimuiq-ar ma laer, tiqjawr nav tov taev aer le-a le ngaq-anr aqdir nyaf smrmuiq-aer muiq-ar mae. Aryamq keuv-ar nar. Laeq-aq gar aqjeq iqdiq nyir aer-eu, uiqlanq uiqlanq caer tov ghae nga byaqkanr ni jav ganq. Nawq-eu lof-aer jeq maqmaq marmaq-aer ghae-eu mrmyawq tov-aer jan tsov taq nae yawdoer doer-eu tsawrhaq laer mawr haw-aq nga. Har uiqlanq maqngeur laer iqdiq nyir-a laer iqdiq nyir. Guiqlanq zale mae laer hmq jav nar, aqdir nyaf muiq-ar mae, smrmuiq ya muiq-ar mae dir nyaf. Tov maqmyan lar nya dir nyaf. Jeq maqnaeq shaq-a nyir. Dir nyaf. Nawq nae aer-eu lof-aer pyeuflar nar, muiq nga nae. Pyeuflar taef nawq. Jan-awq ghaq. Haeqsher arduq maqka laer aer mirnae, aqcawq-anr sharshar ya saq nya. Yawciv-anr bif-ir jir maqjav. Ngeur-a ngeur. Arjeq heu ya yawf nga nawq-eu. Arciv maqdawr nga. Ngar nawq nae jawrle khawf ghawqmya byanlar mya lawr. Irkanr bae noeqmawr lar nya. Aqma aqda aqjox ghae nga laer tiqpov hawler-a de. Jawrle-eu bala nyiq siq byan-anr daef siq lawr. Marmar dir ghofler ma laer nar ngar sheuqha ler ma de. Maqsheuq ha ler-eu ghaq ngar taef ghofler ma. Ngar taef ghofler nya lor. Mrmyawq lmqmr laeqhmq jir. Aqjeq laeqhmq-eu parloq nar tiqnan nyiq nan jawrler taef gar. Marmar maqbi sheuqha ler nga lawr. Ngar taef ghofler ma.